Tá sé in am arís do Chúl na Bliana, do dheis do chúl a roghnú. Tá 15 cinn ann sa bpeil agus san iomáint. Téir ar shuíomh idirlíon TG4 agus caith do vóta. Faighte ansin ag Murphy. Fós ag Murphy. Pas láimhe fós ar aghaidh fad le Frank McGlynn. Seans ar chúl! Cúl ag Frank McGlynn, cúl ag Dún na nGall agus dhá chúl idir na foirne. An scór sin atá cruthaithe arís ag an gcaiptín, ag Michael Murphy. Sin cúl iontach, máistreás san eangach í gan seans ar bith ag McVeigh. Dara Ó Súilleabháin ach buaite aige Johnny Buckley. Looney anois agus mórán spáis istigh acu, sé seo Brady arís. Looney fós ag imeacht leis agus tá radharc eile anseo ar chúl acu! Agus cad é mar chúl aige Brian Looney, an fear a thosnaigh an ghluaiseacht i lár na páirce. Ah, sé sin i bhfad ró-shimplí ar fad. You know, one-two ana-shimplí ó Gooch agus osclaíonn sé suas, níl aon in aon chor istigh. Catarina de Maria Considine, Maria Considine faoi bhrú beirt as Gaillimh teacht trasna ag Maria, trasna go dtí Niamh O'Dea. Niamh ag iarraidh éalú agus éalaíonn sí agus ansin á imirt deas ag Niamh O'Dea agus deis b'fhéidir anois ar scór agus a catch up oh, an chúl scóráilte ag Róisín Looney. Yeah, captaen foireann mionúir Chontae an Chláir, an-chríochnú ar fad agus bhí an scór san ag teastáil go dian. Cosaint go maith ó na Tiobradaigh ach spás anseo do Brian Murtagh. Scil álainn. Ceann eile isteach go dtí Molloy, contúirteach go dtí seo. Seans anois ag Flynn! Ó! Cúl iontach ag Jason Flynn! Cruthaithe ag Brian Molloy agus sin tús iontach ag na Gaillimhigh. 1-1, níl tada ag na Tiobradaigh. Mike Heritage anseo thar an taobh sin na páirce cuid mhaith den am. Faighte ag Henry Shefflin, tá Shefflin ag dul ar ruathar anois, tá rogha aige ar dheis, tar ar chlé, pas mór fada, isteach go dtí TJ Reid, seans ag Reid agus an chéad chúl scóráilte ag TJ Reid! Cruthaithe ag píosa draíochta ag Henry Shefflin. Féach ar Shefflin, d'athraigh sé greim ar an gcamán, pas thart ar 20 méadar nó b'fhéidir níos mó agus an-chríoch. Regan faoi bhrú, tá sí fós ag dul, cúpla céim tógtha ag Regan, pas ar aghaidh go dtí Joe Canning anois, cad a dhéanfas Joe? Tá duine buailte aige, tá sí fós ag Joe, bhfuil Joe ag smaoineamh ar chúl, Joe Rathbhar! Joe an chéad chúl! A luas a chuaigh sé an pas sin ó James Regan, ní raibh aon rud eile i gceist aige ach an cúl. B'fhéidir gur thóg sé cúpla céim, ceart go leor.